zethu ezisuka kude nakufutshane ngokukodwa ndibulise umama uJack, ndibulise uVice omdala uMfokadingezulu, ndibulisa nonke bantakwethu ngegama lenkosi Jesu Kristu molweni nonke bethu. Ivangeli kaMarko 15 uverse 33 uthi ke kaloku lakuba ililixa lesithandathu kwehla umnyama phezu kwawo wonke umhlaba, kwada kwalilixa lesithoba ngelo lixa wadanduluka uYesu ngelizwi elikhulu esithi Eloi Eloi lama sabakthani. Uba umamele kakuhle ithi indaba ukusukela ngelixa lesithandathu ulungiselela ke bethu abantu balapha eWesleyville ngalomzuzu elilixa lesithandathu, it's about 12 o'clock noon. Ukusukela ngo-12 uyotsho ngelixa lesithoba, you add 3 hours, into ethetha ukuthi it's about 3 o'clock in the afternoon. Kwehla umnyama ukusukela ngo-12 uyotsho ngo-3. Udadethu apha uMthamzeli uthi abanye abantu abesengasayiboni imfuneko yoba lapha phezu kwale ntaba, bacinga ngevasi zabo bagodle. Kukho into ethi when days are dark, friends are few. Bantakwethu, xa uYesu esithi Eli Eli lama sabakthani, yathi ibhinana khe ubizwe Eliya, makhe sikhambe into yobana uzamsindisa. Babesaphoxisa mos xa betshoyo nangoku Eli Eli lama sabakthani, ukuthi Thixo wam undishiya nganini. Wayethetha ukuthini uYesu xa esithi Thixo wam undishiya nganina? Ngoba ndikhumbula uSikhomo ethanda ukukota inyivesi apha kwaMakhanda esithi Ndumiso 37 verse 25, dakha ndamtsha kungoku nje ndimdala akuzange ndalibona ilungisa lishiye, kodwa uYesu ngoku naye uyakhala uthi Thixo wam undishiye nganina. Bantakwethu, kuyabonakala into yobana phezu kwale ntaba sebebambalwa bebanjalo abanye abantu, baninzi abantu abangasekhoyo abamkileyo. Yiloo nto ndimva umntambo wengoma uba uNtsiko James besithi zaphakala iinyembezi ndakuba ndindedwa ndakucinga ngabaninzi abangasekhoyo. Into ethetha yobana xa usentlungwini sulindele into yobana ngoku umntu uza kuba nawe, bambalwa abantu abaza kuba nawe xa usentlungwini. Kodwa ke kuyanyamezeleka kumakhanda ukushiywa ngumntu, kuyanyamezeleka ukushiywa ngumntu ushiywe sihlobo, sikushiye ngathi asizange sakubona xa usenyongweni, kodwa hayi ukushiywa nguThixo bantakwethu. Ndake ndamva noDavide esithi kulaa Ndumiso 22, Thixo wam undilahlela nina ukude kanina ekusindisweni
ekubhujisweni kwabo kuthi uDavide banakwethu ezibone esengqalini esengwayibeni banakwethu Thixo wami ndiyabiza emini ukade awuphendule nasebusuku ndiyabiza into ethetha ukuthi umuntu besengqalini akanasizi ubize bizile kuThixo banakwethu umuntu besengqalini akanasizi ubize bizile kodwa uthi uYesu ushiye ntoni umile umbuzo banakwethu into bana xa uYesu ekhale sithi Thixo wami undishiye nganina uYesu kaloku wayeshiwe ngenxa yesono sehlabathi wathabathela kuye sonke isono sehlabathi banakwethu yilokhu uprofeti uIsaya wayeprofetile wathi thina sonke salahle elowo wahamba ngeyakhe indlela elowo wahamba ngeyakhe indlela Ngibulise umama osesekele. Ngibulise uTata Vice Committee yabashumayeli. Ngibulise uTata Vice nekomiti yakhe namadoda. Ngibulise umama uVice nekomiti yakhe nomama bonke. Umama unoBhayibhile, umama omkhulu umama uMvangeli. Ikwaya ulutsha naye wonke umuntu ongaphakathi. Oliver yilizwi la manje ngibulise kusasa nje ngegama elihle lomfeli nomvukeli wami onguYesu Kristu molweni bazali. Ilizwi lethu salifumana uMvangeli Yohane isahluko 18 uverse 29. Uvangeli Yohane isahluko 18 iverse 29 efundeka ngohlobo. Waphuma ke uPilato waya kubo wathi nimisa tyala nina uye lo muntu osibesikelele ilizwi ufunda kwani umama phakade amen iculo endicela kumhlabeleli wethu akaniboleke iculo likhulu linye 27 127 sinotheke le ndawo ivesi yokuqala ivesi yesine ibe ivesi yesithandathu iculo 127 ivesi yokuqala ivesi yesine ibe ivesi yesithandathu ibaswe
kule ndawo sithi uYesu phambi koPilato. Inkundla yesithathu. uYesu bamsusa uKhayafa. Bamsa indlu yorhulumente. Waphuma Pilato waya kubo. Wathi nimisatelana nina kulo mntu. Lo Pilato ke kuthethwa ngaye kuthiwa wayengumRoma ekhokhela amaYuda. Kuthiwa wayengenabo ke ukungaka. Eyindoda engenamqondo engakwazi ukuthatha isigqibo ngendlela eyiyo. Abantwana bakaThixo wayengumntu into ethetha ukuthi ke wayengumntu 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 othanda amehlo. Wayengumntu othanda amehlo, umuntu othanda izinto. Kodwa kuthiwa wayengafuni ukukhokhelwa amaYuda. Abantu abaninzi ke babesithi wayekhohlakele kakhulu, kodwa wayemoyika unkosikazi wakhe. Dibana ke ngokunetyala eseJerusalem eyokugcina ucwangco ekunye nomkhosi wakhe. Bathetha babingelela abakhulu bakuvuka ukuthi ukhona, bamnika etyala. Kanti yena wayengayanga uye ematyaleni, kodwa bamnika etyala bangakalichophela. Kuthiwa ke wayehlala kufutshane netempile, ehlala kwindlu yabagwebi ekufutshane nenkundla. Kulapho wathi xa ephuma kwindawo ke wayehlala kuyo kuthiwa yiGabatha. Indawo yokucaba yayiphezulu i-upstairs. Wathi xa jonge ezantsi wafika weva ihlokondiba lamadoda amakhulu. Wagagana ke kweso sithuba lentoyitoyi, wafika wayizolisa wathi nibeka tyala nina kuye lo mntu. Kuthiwa ke kulapho family rhamente yasekhaya azovela khona unkosikazi wakhe waphupha exelela into yobana ungamsisandla lo mntu ngoba lo mntu akanatyala. Kodwa kuthi uPilato zangafuna umamela ngoba kaloku wayesoyisela naye isihlalo sakhe. Akafuna umamela, kodwa unkosikazi wakhe kuthiwa wabhala ileta wanyangezela umyeni wakhe wathi ungamsisandla lo mntu ngoba lo mntu akanatyala. Afika ke ngokabaYuda ezise uYesu amseke ngokuPilato. Iyabuza ke ngokuPilato ukuthi nimisa tyala lini na kulo mntu. Athi amaYuda ubangaba ebengonanga ebengengumntu wemezi bobubi ngenga singamzisanga kuwo. Uthi ke ngokumthatheni ke nimgwebe ngokwesiko lenu. Kodwa uthi amaYuda zangavume, athi thina asinalo ilungelo lokubulala umuntu. Nalo ilungelo lokubulala umuntu. Uthi ke ngokuPilato kuye asinalo ilungelo lokubulala umuntu. Kuba naye wengafuni sinalo ilungelo lokubulala umuntu. Kodwa amatyala ababebeka wona uYesu Kristu babesithi njengoba ngumenzi wobubi nje uYesu Kristu, uYesu lo wayesenza imimangaliso wazibonakalisa kumadoda amakhulu etempileni kumsitho waseKana. Wazibonakalisa ekujikeni amanzi wawenza iwayini, ephilisa abantu, evusa abafileyo. Kodwa sikuzo zonke zonke rhamente yasekhaya uthi ababekhona, kodwa bengaqondi ukuthi bona la mandla nakanani uYesu Kristu uwathathaphi. Kodwa emva koko xa bebona ukuthi uYesu Kristu uyaqhubekeka nale mimangaliso, kuthiwa bazala umona, bazala inkohlakalo. Babona ukuthi mabamthengisele
ityala. Abeka ityala. Abona ukuthi Pilato akujonga uPilato, wabona ukuthi ngenene lo muntu akanathi. Melinyaniso uPilato. Lesi sitholo asibekwayo. Kodwa esinye isitholo ababembeka sona uYesu sesokuthi uthi unkulunkani wamayuda. Abuza umbuzo uYesu, uPilato kuYesu ukuthi unguye na unkulunkani wamayuda. Wathi yathi impendulo kaYesu nawe uthi. Ngale xesha kubonakala ukuthi uthi umuntu odingekileyo, umuntu uthi umuntu odingekileyo ojongene nobuhlungu bobunzima. Awujona nobuhlungu bobunzima ngoba xa ubeka ityala ungenatyala ujongene nobuhlungu bobunzima. Kodwa uYesu Kristu wathi kuye nawe utsho, kodwa uthe waguquka uYesu Kristu wangelo tyala. Wangelo xesha linye wajonga uPilato wathi mna Yesu Kristu ndizalele umntu abana ndisehlabathini ndizokungqina inyaniso. Kodwa abalivayo abangabenyaniso bayakuliva ilizwi lam. Wabuza umbuzo uPilato apha kuYesu ukuthi yintoni leyo inyaniso. Emva kokuthiwa wathula wathi kuwaka uYesu Kristu wanga unomzuzu yedwa ekuthandazeni kwakhe. Thula wathi kuwaka Yesu Kristu kuthiwa waguquka uPilato wajonga kumaYuda. Waphinda wabuza umbuzo ukuthi nimisa tyala nina kulo mntu. Ngoba mna Pilato athi bona ityala kulo mntu. Bona ityala kulo mntu. Nimisa tyala nina kulo mntu ngoba mna andibona ityala kulo mntu. Kuhle ke rhamente yasekhaya xa singamaKristu simele inyaniso ngoba uPilato sangaguquguquke wamele inyaniso. Sangaguquguquke zange uPilato athengise ngayo inyaniso ngoba ekugqibeleni wayibona inyaniso. Akaguquguquka akathengisa ngenyaniso. Kuhle ke nathi rhamente yasekhaya simele inyaniso kaKristu singamaKristu singaguquguquki simele inyaniso ngoba ekugqibeleni inyaniso asiyonto yokuthengiswa. Siyonto inyaniso silifanele ukuze silifanele ubizo esabizwa ngalo. Fanele ubizo esangabisihlala inhlelo ebheteshekileyo elungileyo nebungcathu ukuze kuthunyiswe igama lethu sikuKristu. Ngoba yena uPilato uPilato wabuza umbuzo ukuthi nimisa tyala lini na kulo mntu. Ngoba mna Pilato athibona ityala kulo mntu ngoba ngabona phakathi. Amen. Iyalimaza ukungqina ukuthetha into engekhoyo. Isilimaza emakhayeni ethu, ilimaza emisebenzini, ilimaza kwisiblings zethu, ilimaza enkonzweni kaThixo. Ukungathethi inyaniso, uthetha into engekhoyo. Siyibona inkonzo iphathalaka, kanti iphathalaka nje lulwimi. Abantu bathetha izinto ezizizwa. So kufuneka siyigade loo nto ngoba nalapha bazongqina into engekhoyo ngoYesu. Ngoba kuze kuphumeze izinto eplaniweyo basetyenziswa bona. Kanti kufuna ukuthi xa ndisihla apha lo mntwana usetyenziswa rongo ukuze kuphumeze izinto zomntwana ngoKristu uNkulunkulu wethu. Amen. Lo mfeli nomvukeli wami uYesu Kristu botana. Masifumane ke ilizwi lethu libhaliwe kwincwadi yomvangeli uYohane isahluko 19 sifunde ivesi eyodwa ivesi 28. Ufundeka ngohlobo ke. Emveni koko uYesu esazi ukuba zonke izinto zifezekile ukuze sifezeke isibhalo wathi ndinqaniwe. Eli lilizwi lenkosi. Nkosi mayisikelele ukufunda kwelizwi lwayo ngoku kude kube kunaphakade. Amen. Apha ke sisesenqamlezweni. uYesu usajinga apha. Abantu basembalwa kakhulu. Izinto zenzekile ke apha emnqamlezweni. Litshonile ilanga emini.
usajinga apha kumzimba kaYesu owomileyo, usajinga apha ke umzimba kaYesu ozele amanxeba, usajinga apha ke umzimba kaYesu obonte ngemivumbi. Othomnye umbhaleli wethu usancedwa saphiliswa ngaloo mivumbi. Ijinga apha intloko kaYesu enesithaba esathi xa sisenziwa kwabizwa incutshe eyaziyo okokuba iyakuthi kayisiphothileyo athi nobuya uYesu kodwa sisithaba singawi. Kwabizwa umntu onjalo okwazi ukuphotha aliphotha iqhinga lifaneleke amveni koko womnxiba uYesu ngalaa xesha ebheke eGolgotha uYesu ehamba esiwe endleleni zange siwe sona isithaba. Instead sabe kukhona simhlabayo uYesu kuba senziwe incutshe. Ithi ke le nto izinto otsholwa ngazo zibe zizinto ezikufanela, azibi kude kuwe, ziye zikufanele ngoba uYesu azange athathwe zi-measurements zentloko kodwa wathiwa wakusincitshisa isigqoko samfanela samlingana ngoba yenziwa yincutshe. Bayamnxibisa becima baphoxisa ngayo kanti olalona baveza ukuthi lo yinkosi ngoba bamfake into ezawuthi ubuya hamba ayibonwe ngumntu wonke. Nyuka kuYesu ka enxibisa ingubo ebomvu engenosoze ingaziwa nangulaa mzukulwana wam lakhala irayithi ngoba yayiqaqambile engafihlakalanga uYesu. Bathi ka bemfaka uthomnye umama bebelapha babengathi bayaphoxisa kanti babonakalisa okokuba lo nguloyiso, lo nguye ukumkani wamaJuda. Abaqondi nawuxelela uYesu wayelapha emnqamlezweni esiva intlungu. Ayonto leyo ebangele okokuba uYesu ajike kwimishini yakhe ngoba wayeqonda kakuhle uhambo lwakhe alukafezekisi ngoba kakayenzi eyona nto beyithunyelwe emhlabeni. Izinto bezisenzeka in between khange zimphazamise alibale eyona nto owayeyithunyelwe yona nguThixo. Kodwa uYesu wayazi kakuhle ezi zinto zimana ngoba ebenaba bantu apha emhlabeni ebehleli nabo apha bemenza izinto. Le into akakhathali ngayo, ayimenzi nto ngoba uyayazi kakuhle okokuba le ivunywe nguye noyise okokuba makabethele nomnqamlezweni khona ukuze kuzosinda wena ngoba bebemxwaxwa besenza zonke izinto bemtshola ngezinto zonke bade bathathe nezono zabo baziphosa phaa kuye. Akakhathalanga uYesu yiloo nto ngoba it was a minor because esibuhlungu izinto kudala zazimehlela engazange benayo nenyembezi enye, azange benayo nenyembezi. Uthi ke apha ke ndinxaniwe. Eyona nto ibangele kokuba uYesu anxanwe okanye simvapha esithi ndinxaniwe kungokuba wayenganxanelwa ngamanzi kodwa yena nto wayenxanelwa abantu abangekamqondi kakuhle, wayenxanelwa abantu abangekamazi, wayenxanelwa abantu engekangeni kakuhle kubo, engekongami uYesu ezimpilweni zabo. Wayenxanelwa abantu abanjalo uYesu, wayenganxanelwa ngamanzi ngoba kaloku nguye ithente lamanzi. Yiva xa yesithi bonke abasela kulaa manzi bayawuphindwa babuye banxanwe, kodwa othe wasela kuwo amanzi endamnika wona mna akasayi kuze aphinde anxanwe ngoba mna ndinguYesu ndakumnika amanzi ayakumpompozelela ebomini obungunaphakade. Ngoko ke imfundiso zikaYesu uthi xa efundisa abafundi bakhe phezu kwentaba athi banayono abalambela banxanelwe ubulungisa. Ndifuna ukubuza uba wena unxanelwe yintoni le uyinxanelweyo ngoba uyiThixo ufuna into yethu eyoba masinxanelwe ukwenza okulungileyo. Unxanelwe ntoni wena? Nto le uyinxanelweyo, nto le uyinxanelweyo. uYesu yona nto ayethi ke apha kweli lizwi athi ndinxaniwe. Uthi uYesu ndinxanela ukwakha ubudlelwane obulungileyo phakathi komntu kunye
noThixo ndinqwenela ukubuyisela isidima somntu uThixo zezo zinto Yesu awayezinqanelwe esinqanelwe umntu lo abuyele kumdali wakhe. Nqanelwe loo nto Yesu, nqanelwe loo nto Yesu. Kanti zawuthi check umgomo kamongameli othi hold on, God's plan never fail. Ndifuna ukuthi don't give up. Ayililwe lixesha eloku unga-give up. Kaloku apha uyapreparishwa, kaloku apha uyalungiswa khona ukuthi sezithi zawufika imeko zifike kumntu onentloko eqinileyo yathi le yam, zifike kumntu onamandla oyithatha i-obstacle eyindawo apha zawukwazi ulifteka anyuke abheke phezulu. Lothi umntu othatha i-obstacle okanye ii-challenges azithathe njengezinto ezimqoba. No, ukubunengane njalo ngifuna ukuthi wahlukane nomuntu sokuthi zakwehle izinto zikwehlela ucinga kwamba nokuthi kwakuthanda uyakuthanda uThixo qha uThixo uyakulungisa uyaku-empowerisha uthi uku-equipa ngeskills khona ukuthi zithi zawufika imini ezinzima zifike ulungile. Wenza loo nto Yesu, wenza loo nto nqanelwe imeko ezinjalo. Kanti izawungena umxholo we-district owe-connection othi relocated and repositioned for the mission and the ministry, and the other side is waiting. Other side await selindiwe ubona nje ngapha ngaphesheya khona ukuze siyosindisiswe ngoba silibele kudlala nje sinyolanyola nezikathixo silindiwe yiweld okokuba masihambe siyosebenza siyobizela abantwana bakhe uThixo siyontumeka isibane siyontumeka kwinhliziyo ezingaboniyo simxelele uba nanku lo Yesu usindisayo nami ndafumana umuntu ngaye uyomchaza uYesu endaweni ebalulekileyo. Ufuna loo nto ke ngoku uYesu ezimpilweni zethu ufuna loo nto uYesu ezimpilweni zethu. Eyona nto ke wayenqanelwe loo nto ingathi uthi uYesu ukuthi you have been comfortable for too long. Wangathi uthi uYesu ukuthi wangangathi uthi nide nalibala anazazi okoba benithuniwe anayazi ne-purpose eyoba ndinidale ndinibeke kulo mhlaba nirelaxile nide nalibala okoba nithunyiwe nina bekumeba niyangqosha umthetho lo wenu khona ukuze nihlale enyanisweni. Nqanelwe loo nto kuYesu okokuba anicacisele okanye anazise. Ndifuna ukuthi ke kawuthiwa relocated and repositioned, ukususwa nokubekwa kwakhona not physically bazalwane kodwa uYesu yena nto wayeyithetha wathi you can usuze umuve uthi xa kumove kuleli position spiritually ukhule ekumazini uThixo ukhule uthi zakufika imbandezelo ungazithathi njengezinto ezikubulalayo kodwa uyazi uba kwistorm esi ikhona itest obekwe kuso and istorm asayenzelwanga okokuba wena shumele wasekhaya okokuba ima okanye ujike enyanisweni uThixo ubekele yona istorm senziwe umntu ngamnye okokuba yi-test for i-obedience yakho. I-obedience yakho ke yile izawuhamba iyohila iyophilisa omnye umntu, yile izawuhamba iyotransforma ubomi bomnye umntu. Yiyo leyo wena unqaba nayo endani yokuzilungisa uthatha impilo emininzi ombiyolatha ebantwini kodwa uzibone iindlela zakho. Uthi uYesu ke ngoku ungqinela abantu abanjani bade bayazi inyaniso yakhe. God move you mentally akubonisa uThixo ukuthi ngoku yindlela okanye lixesha lokucinge ngakumbi ungacingi ngale ndlela. Uthi uThixo ka isenza imimangaliso yakhe uyazi okokuba uThixo unqanele ukunditshintsha kule nto ndikuya kanti izawujika. Yiva uJohn Wesley xa wayebophelelekile esekhayeni lakhe okanye kwiqhawa yakokwabo etshetshi warelocatwa umoya wamsusa wambonisa izinto ezinqabileyo eyoba soze ukhule usahlela apha ekhaya nje akusoze ukhule useva kamnandi nje wasuka kwi-comfort zone ngoba i-comfort zone ayisoze kwakhe. Vuma awutshutshiswa ngoba uyakhuliswa, vuma awutsholwa ngezinto ngoba uyakhuliswa. Fumana ukhule bazalwane.
sithu Yesu lenzelwa abantu abaxakekileyo. uYesu ubethiwe, utyakatyiwe, uyopha wophile, mhlawumbe nangoku sopha, kodwa ngegazi likaYesu siye sasindiswa. Ngegazi likaYesu sithe kubeni sisindisiwe, sathi xa uYesu esisindisa safumana usindiso nempiliso, ukuze sithi xa sithetha ngoYesu sithi sina sixolelwa siphiliswe ngezo ntlungu zakho, siyahlanjwa ezonweni ngelo gazi lakho, kugqityiwe. Into ebangela uba uYesu athi kugqityiwe yinto yokuba ngoku zonke izinto zenzekile, endakuba ebona ukuthi zenzekile izinto. Xa esithi uYesu kugqityiwe, utsho ukuthi uYesu xa esithi kugqityiwe uthi ngegazi lakhe ngoku asihlambulule, sahlanjwa ngegazi likaYesu, ukuze sithi sakuhlanjwa ngegazi likaYesu ivuleke indlela eya kubona uThixo, ngokuba kuthiwa banoyolo abahlambulukileyo ngokuba baya kubona uThixo bona. Lihlanjululwe inhliziyo zethu ngegazi likaYesu, ugqityiwe. Uthi uYesu kugqityiwe. Amazwi kaThixo njengoko libhaliwe kule ncwadi ngokubhalwa nguLuka isahluko 23. Sithabathele thina ukufunda kwivesi 46 ze siyokuthelele ila vesi 47. Masifumane ilizwi lamazwi kaThixo njengoko libhaliwe kule ncwadi kaLuka isahluko 23 ze sithabathele thina ukufunda ila vesi 46 sithilele kwila vesi 47. Ndiyafunda. Wadanduluka ngezwi elikhulu Yesu wathi, bawo ndiyawunikela ezandleni zakho umoya wam. Uthe akuba etshilo waphuma umphefumlo. Eli lizwi lenkosi enkosi uxolo yasikele ukufunda kwIsrael okusifuna ukubona phakade. Amen. Ndithabatha ke lo mzuzu okokuba ndibulise kuqala, ndibulisa ke umongameli wesekethe umfundisi uNtwanti, ndibulise ke kumvangeli umama uNtoti uNobhayibhile phakathi kwethu, ndibulisa amagosa esekethe, ndibulisa ivayisi yabashumayeli nabashumayeli bonke, ndibulisa ivayisi yobawo amadodana nobawo amadodana bonke, ndibulisa ivayisi yomama nomama bonke, ndibulisa ivayisi yentombi nentombi zonke, ndibulisa ke ikwayara uconductor kwaya conductor nekwayara yonke, ndibulisa ulutsha iGilders One Way One Heart, ndibulisa ke abantwana abanculutsha, ndibulisa iintombi zethu ezikhona phakathi kwethu, ndibulisa wonke umntu okubana olivayo ilizwi lam, iintombi ezisuka kude nezisuka kufutshane. Ndiyalibulisa igama elihle lomfeli wam nombukeli wam uNkosi Kristu umoya wobazali. Ndingena ke kule ndawo yala mazwi kaYesu engqondozweni. Ngamazwi lana bawo upresident amazwi othandazo. Ekuwafumaneni kwam aye andibangela into yoba ndicinge kakhulu. Amazwi othandazo akunikeza iphitsha yokuba kwenzeka ntoni. Now bendizocela umongameli ndicele nje kwivesi ndicela ibandla noko kudala bephakama bangaphakami kweli culo endiza kuliqala ngokwam. Ilizwi lokuthandazo ke libonakala okanye livakala njengelizwi elijongene nomntu kanye umntu uthetha nomenzi wakhe.
nabashumayeli ndimi kweli lizwi lomthandazo kaYesu Kristu emnqamlezweni. Ndinqwenela into yokuba nibambe izinto ezenzeka kulo mthandazo kaYesu Kristu emnqamlezweni. Mhlawumbi bawupress xa uimaginator ujonga okanye ulifunde eli lizwi ude ufikele lapha ekugqibeleni uyabhaqa into yokokuba uYesu Kristu uyazondlala kumntu ajongene naye molweni maKristu. And ngumthandazo ongafuni isiphithiphithi ngoba ujongana nomenzi nomntu omthumileyo kule mission. So and uyibhaqa le nto xa uphela lo mthandazo egqiba uyenza le nto, there was a response after lo mthandazo. Uyibhaqa le nto xa ujonga into yoba ukhona umntu athetha nayo ubona there was a response emveni komthandazo. So ndithe chu bawo ndiwunikela ezandleni zakho umoya wami. Father, I commit my spirit unto your hands. Ungayophula ke le vesi iphakathi kwezibili. Ndikhangele indlela yokuyitolika bawo president. Zininzi indlela endiye ndayitolika ngayo kodwa ndabhaqa into yokuba amazwi aphakathi kwezibili ngala out bawo ndiyawunikela ezandleni umoya wami. Now xa ndiqala ukutolika ndidibana neli gama lithi bawo, and laske langathi eli gama ligama elitsha kodwa ligama elisoloko nam ndidla ngobizwa nangalo kuthiwe bawo umqaba apha kum. So liqhelekile ligama lithi bawo kuqalwa ngawo, and uYesu wenza sure into yoba xa ethetha nomenzi wakhe uqala ngeli gama likabawo ngoba umadresa njengobawo. Indibangele bawo president ndaloyika ndakucinga ngeli gama xa kuchazwa into yoba in the name there's a responsibility. Mhlawumbi mandiyithethe ngohlobo, xa kukho igama kunezinto ezilindelekileyo ngapha kwegama. So now uYesu umadresa ubawo wakhe njengobawo. So indinika le nto yokuqala into yokuba uYesu uthetha nemanufacture yakhe. Eyesibini indinika le nto yokuba uYesu uthetha necomforter yakhe nomthuthuzeli wakhe. Eyesithathu uYesu uthetha nomntu ongumhlanguli wakhe bawo. So indibangela ke into yoba ndicinge ngam xa kuthiwa bawo ibandla lindi-elevator lindibeka kule ndawo yoba ndingubawo, ingaba mna ngobawo wam ingaba ndenza izinto ezilindelekileyo to the Father. Ingaba xa umane kusithiwa bawo apha kum ingaba ezi zinto ziligxeke
igxalaba elibanzi na ndiyakwazi umkhusela umntu xa eze kumekhala njengoba. So yandinika into yoba uyesu wamthemba ngoba uthi bawo ngoba knows into yoba noba ngabe ungaseba kuye akazoyivesi thubeni ngoba akukho nkohliso kuye. Knows ukuthi I've got a father that I trust. Wow. So now indibangele ndacinga nzulu kodwa bawo ndaqomba nam ndiyazeya kweli gama kuthiwa kumbawo. Ngono ndikhulele ezilalini president apha kulelo yaseMpongo sasingabantwana ndikhula phantsi komakhulu sasisitya thina kuthiwe bantwana bam senigadi ibheyikari bawo ndiwunikezele ezandleni zakho umoya wami. Ndicela ndihlakula bawo president ndiyaya kule ndawo iFelthol kuthiwe senigade nje ibheyikari bantwana bam ngo-9 izawufika phaa evenkileni zenijonge. And that revived ithemba kuthi singabantwana bakamakhulu that we know ibheyikari izawuthi. And into siyaziyo ngayo ibheyikari president ibhaliwa phaa ngaphandle bheyikari siyayazi. So ibheyikari izawuthi yawufika thina phaa ekhaya sizawudla isonka. Izawuthi yawufika ibheyikari siza konwaba bekhaya. Kodwa iyamangalisa ibheyikari xa ibheyikari ingasilayisha isonka ilayishe enye into. Ngoba zikhona ibheyikari ijikwe into yoba ilayishe isonka kodwa ilayishe amatye ibheyikari. Niyandiva mos? Andifuna utyhala le nto kodwa le bheyikari yenza into ecofa imbaba yayilindwe ngabantwana ngovuyo. That came on the day abantwana becelebrate. Kanti ibheyikari ilayishe abantu abazawunqumla abantwana. Molweni matrust. So apha ndima khona president ndima kwinto ethi simele ukuba siphile by our name. Mhlawumbi mandiyithethe le nto njengomshumayeli umele ume njengomshumayeli, njengendodana umele uze uphile njengendodana, njengomama webhadi umele uze uphile ngee-principles zomama webhadi. Ngoba ibheyikari engasilayishi isonka iyawenzakalisa abantwana. So uqala ngegama lithi bawo. So now you will understand ukuthi why uyesu sithi bawo. Yesibini into ayithethayo apha uthi ndiwunikele ezandleni zakho umoya wami. You know uthi xa athi ndiwunikele ezandleni zakho ndiyifumane ekuyitolikeni ngoDavide xa esithi ngcono mna ndiwele ezandleni zakho Thixo. Utsho ngoDavide uthi ndikhetha into yokokuba phakathi kwemeko ndiwele ezandleni zakho because I trust my father. Number one. Uthi ke ngu-Ezra ophinda ndinike into ngale nto athi apha ngaphantsi xa isithi uDavide isandla sakhe sinobubele apha ngaphezulu isandla sikaThixo siyasikhwebula okanye awuthi siyasiprotecta ngasenza igama lesingesi liyasincothula liyasikhusela apha ngaphezulu. And eyesithathu into evelileyo yethi umoya wami ndiwunikela. And it is clear that uyesu ngeli xesha nika umoya bawupresident uyaphila uyaphila siyabana mas uYohane oyitolikayo kakhulu le uthi nankuya isiza eJordan ephila. But umahluko walo moya ndifuna uthetha ngawo ngumoya owafika eJordan kumntu kaThixo.